Ya. Baru tu siampirang on ma jolo. Ima Nai Tipin dohot Nai Gita. Tu siampirang on. Nai Tipin dohot Nai Gita, son. Pamarai do tulang i. Si Mamarohon, abang ni helam on. Baru, bege jo, tortor sai masuk. Tortor sai masuk. Na on ma saut ni ampang, apala ibotona. Na dua on. Dua keluarga. Dua keluarga. Sai masuk, jadi dulu si masuk hamu. Anu pe sada bi. Satu lah. Anu pe di sini, di sini, di sini. Di siampirang na be ma inanta, Bang. Iya. Iya. Jadi, tiga tolong. Dua dong. Sapanjaloan ma jolo. Sapanjaloan. Sapanjaloan, anu pe. Bisa tamu tu lah. Bisa tamu. Jangan apa. Oh, masa oh, apa? Iya. Jadi, tulang, ima pamarai na hundul i, inang nami. Baru haha ni helam on, ima na jongjong on. Baru songon ma saut ni ampang i, ala na dua. Sian tulang ma ra. Jongjong hamu, jongjong. Jadi, dos rata di tulang nami. Alana, horong on berbeda. Horong ni halak on do na borngan tubu. Pas pe nang horong beda. Oh, pas. Jongjong, jongjong. Iya, iya. Katan, katan. Oh, katan. Alai anggo musik sada do. I do, i do. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Di hamu na dua, sama taro. Dison ro hami mamboan ulos na ganjang. Di ma di pesta ni boru ni hela nami. Molo tung pe songon i nuaeng, ulos na boi huboan hami. Hami na dua ison, pamarai dohot sibolohon. Naeng pasahathon ulos ma. Mangihut ma annon tu tulang nami pasahathon ulos tu borumuna. Las ma rohamu. Tung songon on pe tipis ni ulos na boi pasahat hami. Nunga las roha nami di ulaonta sadari on, bereng hami hamu na rinding dison angka na marhula boru marhahamaranggi. Antong asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, tampulan ni sibaganding di dolok na pandingdingan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, huhut ma sipairingiringan. Baen hamu tu lakatan. Asa di musik. Baen tu lakatan. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami, di ma eda ni iboto bere nami on. Dison ro hami tulang ni edamu manang tulang ni bere nami on. Silas ni roha nami, ro do hami mamboan silua nami ulos na ganjang sitorop rambu. Songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni umurmu dohot torop ni pinomparmuna. Songon nidok ni natuatua ma, andor halungka ma tanggo i lombu, hepeng saur matua ma hamu, patogutogu pahompu. Sidok boti ma hami. Panggil ma tukang musik. Oke, au baru buat kami. Terus. Mau pasti sih. Jadi bergeser ma tu inang boru marpangusi.